الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебе араб рузманалда бицана гӀолохъабазул ахӀвал-хӀал. Гьебги букӀана кӀиго загӀиплъиялда гьоркьоб бугеб къуват, лъимерлъиялъул загӀиплъиялдаги, херлъиялъул загӀиплъиялдаги. Гьеб гӀолохъанлъиги букӀана кутакалда инсанасул чӀагояб, бищун жо батулеб, жиндацинги хӀал бугеб заман. Аллагьас къиямасеб къоялъ жинда цӀехезеги бугеб хас гьабун. Щайгурелъул аварагасул хӀадис буго: «ما تزال قدم عبد يوم القيامة», къиямасеб къоялъила лагъасул кӀиябго хӀетӀер кьуруларила, «حتى يسأل عن أربع», ункъо жо цӀехезегӀан. Гьелдасан букӀана нилъер гӀолохъанлъи киб хӀалтӀизабурин абун цӀехезе буго. Гьелъ цинги цо-цо чагӀазда ракӀалде ккун буго, цо-цо диналъул вацал, нилъер гьаб хасаб гӀолохъабазда хасаб жойин абун, цинги гӀолохъанал ясазе гуреб. Гьелъ цинги жакъа нилъеца бицине буго гӀолохъанал ясазул ахӀвал-хӀал. Гьаб цохӀо васазда хасаб жо гуро, гьелъ цинги жакъа нилъер вагӀза буго: «حال فتياتنا اليوم», жакъа ругел гӀолохъанал ясазул ахӀвал-хӀал тӀасан. Гьединго, хириял диналъул вацал, гӀолохъанай яс нилъеца малъа хъвачӀун тезе бегьуларо, чӀужугӀадан ккола исламалда жаниб, обществоялъул бащалъи ккола гьеб жо. Нилъер ясалги руго, васалго гӀадал гӀадамал, нилъеца гьезие кьезе кколел хӀукъукъалги руго, гьел лъимал руго нилъер цинги ракьал тӀахьазулел, нилъер рекӀел тӀулал. ЦӀоял рукӀа гьел, бихьинал рукӀа гьел, цинги нилъеца гӀолохъабазул бицун, гӀолохъанай ясазул бичӀчӀун тезе бегьуларо. Общество лъикӀлъуларо, чӀужугӀадан лъикӀлъараб мехалъ гурого. Гьединго чӀужугӀадан лъикӀлъи гьагъаб жо жиндиего букӀунарагъалъе, жиндаго къокълъуларо чӀужугӀаданалъул лъикӀлъи, гьеб жо уна росасде, гъой росасе арай йигонани, гьединго гьеб уна гьелъул лъикӀлъи лъималазде, эбел гъой йигонани. Гьелъ цинги нилъеца чаре жакъа бицин ккола жакъа ругел ясазул ахӀвал-хӀал, нилъеда тӀадаб буго умумул рукӀа гъол, цинги исламалда гӀадамал ахӀулел чагӀи рукӀа, гъозие тарбия кьолел чагӀи рукӀа, гьезул хӀакъалъулъ бицине. Щайгурелъул жакъа йиги гӀолохъанай яс ккола, метер йикӀин йиги эбел. Гьей ккола букӀинесеб жинца гьабизе бугеб гӀадан, бачӀунеб поколение, гӀел жинца гӀуцӀизе бугеб гӀадан йиго гӀолохъанай яс. الأم مدرسة. Эбел ккола школа. Гьаб школа кинал лъимал къватӀире раччананиги, гьагъалда релълъарал рачӀуна къватӀире лъимал. ЛъикӀай эбелалъ лъикӀал лъимал гьарула. Цинги лъикӀай эбелалъ умматалъе кутакалда кӀудияб бечелъиги гьабула, гьелъ нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола гӀолохъанай ясаде, нилъеца гьел тезе бегьуларо, жинда тӀад цинги гъоб загьру бахараб малъа-хъваялда рехун тезе бегьуларо. Гьединго загьру тӀад бахарал пикрабазде рехун тезе бегьуларо гьел чагӀи. Гьез цинги загьру бахарал пикрабаца пасат гьарулел руго гӀолохъанай ясазул гӀакълабиги, тӀабигӀатги, хьвада-чӀвадиги. Гьеб мехалъ гьез пасалъи гурони тӀокӀаб жо гьабуларо. Исламалъ кутакалда кӀвар кьуна чӀужугӀаданалдехун. Гьей кӀодо гьаюна, яс хӀисабалда, чӀужу хӀисабалда, эбел хӀисабалда, гьеб кинабго жоялда цее гьей кӀодо гьаюна инсан хӀисабалда. Гьелда тӀадкъана бихьиназго гӀадин тӀадкъаял, гьей гьаюна жавабчилалъун, гьагъа бихьинчи гьавурав гӀадинан. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم», БетӀергьанас гьезие жаваб гьабунила: «أني لا أضيع عمل عامل منكم», дица нужер гьабураб гӀамал гӀадада хвезе гьабуларила, «من ذكر أو أنثى», бихьинав вукӀа, цӀояв вукӀа. Гьединго Аллагьас нилъеца гьабураб гӀамал гӀадада хвезе гьабуларо. Щайгурелъул бихьинчи вуго чӀужугӀаданалсан, чӀужугӀаданги вуго бихьинчиясан, гьеб кӀиябго жинс, кӀиялго гьеб жинс тушбаби гуро гьел чагӀи. Бихьинчиясул тушман гуро чӀужугӀадан, гьединго чӀужугӀаданалъул дагӀбадула гуро бихьинчиги. Гьел кӀиялго руго цоцаца камил гьарулел чагӀи. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته», Аллагьасул гӀаламаталдаса бугила, «أن خلق لكم من أنفسكم», нужерго чурхдулсан нужее бижанила, «أزواجا», руччаби, «لتسكنوا إليها», нуж гъозде руссине, «وجعل بينكم مودة ورحمة», Аллагьас нужеда эзда гьоркьоб рокьи-хинлъиги гьабунила. Гьелцин нилъеца кутакалда кӀвар кьезе ккола чӀужугӀаданалде малъа-хъваялъулъ. Нилъеца гьитӀинго йикӀаго хӀакъаб исламияб тарбия кьезе ккола гьелъие. Гьей ругьун гьайизе ккола лъикӀлъиялда, гьей ругьун гьайизе ккола тӀагӀаталда, гьелда жаниб бекьизе ккола лъикӀлъи-бокьиги, НахъегӀанаб, гӀодобегӀанаб жоялдаса гьел лъутиги, 7 сон бараб мехалъ как малъизе ккола, 10 сон бараб мехалъ кьабизе ккола, хӀалалаб хӀарам малъизе ккола, цинги битӀараб тӀекъаб малъизе ккола, хӀакъаб батӀулаб малъизе ккола. Инсуцаги цинги эбелалъги кьезе ккола, хириял диналъул вацал, жидерго заманалъул цо бутӀа кьечӀун рес гьечӀо жиндирго лъималазе. Гьел рижине ккани лъикӀ, гьел гӀезе кканани. Гьединго гьеб кьезе тӀадаб буго эбел-инсуда, школалда, университеталда, цогидал цинги бокьараб цинги жо малъулел гӀадамалда, гьезде гьеб кинаб жо малъизе ккола. Аллагьасе щиб хӀакъ гьелъ кьезе кколеб, цинги росасе щиб хӀакъ кьезе кколеб, хъизаналъе щиб хӀакъ кьезе кколеб, обществоялъе щиб кьезе кколеб, исламияб умматалъего щиб кьезе кколебали малъизе ккола кинацаго гьезде. Гьединго, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца гьел гӀолохъан ясал тун руго, сунде балагьун. Гьел гьелго журналал, газетаби, телевизор, театрал, кинабниги гьелеб зарру тӀад бахараб, бищун гьелъие хӀинкъи бугеб жоялда, гьезул мацӀухъалда рантун руго нилъеца гьел чагӀи. Рахъанищ эбел-эмен букӀунеб кколеб тарбия кьезе гьезие? Школалъ кьола бугищ, университеталда кьола бугищ, гьединго цинги цогидаб информациялъул органаца кьола бугищ гӀолохъан ясазе букӀине кколеб тарбия? ГӀала гӀакс, гӀаксал кьола буго. Гъол пасат гьаризе бечал буго кинаб жо къватӀибе. Гьединго нилъер гӀолохъан ясал тун жакъа, гьел гьеб цинги пасалъи босулел чагӀазул гьинса. Нуж балагьеха жакъа дуниялда щиб жо лъугьун бугеб? Щиб жо жакъа нилъее цинги гьаб телевизоралъцаги жакъа кьола бугеб? Журналацаги, цинги тӀад щибго ретӀел гьечӀеб журналал рукӀун руго, чӀужугӀадан гӀолохъан яс ягъаризарулел, кодо-сегахъа ккурал руччаби тӀад рахъарал, гьагъал газетал, гьагъал журналал цӀалул руго, кинабниги пасалъи гурони гьеб бакӀалда гьечӀо. Гьеб жо буго эз цӀалул буго жо. Гьединго кутакал пашманлъизе ккараб жо, хириял диналъул вацал, гьел кинаб гӀуцӀарал чагӀиги, гьел журналал хъвалел чагӀиги исламиял чагӀи гуро. Гьел руго жеда жаниб, ботӀрода жаниб исламги гьечӀеб, ракӀги жедер чӀобогоял, тӀабигӀат жодолъ гьечӀел, цинги битӀараб нотӀаса жал тарарал чагӀи руго, гьез цинги тӀибитӀизабулеб буго, кинабниги жакъа нилъер гӀолохъан ясазе малъухъа гьинсанавулеб буго. Жакъа суал буго, сунца машгъул гьарун ругел жакъа нилъер гӀолохъан яс? Гьей машгъул гьарун йигищ гӀолохъан яс Абу Бакарил яс, цинги Асма машгъул гьарураб жоялъ? Цо пуланаб къоялъ Асма ун йиго, нужеда киназда лъалеб жо буго, авараг Маккаялдаса Мадиналде гьижра инегун, Гъару Савра абураб нохъода рагъчун рукӀана Абу Бакарги аварагги, капурзабаздаса рагъчун рукӀана гъол. Гьеб бал тӀадеги ячӀун гьагъай Абу Бакарил яс Асма, кӀудияб мегӀер буго гьеб жо, гӀолохъанчи хӀалица вахуни къуват къваригӀун мегӀер, гьеб бакӀалда жаниб капурзабазухъеги хӀинкъичӀого, аварагасухъеги, гьагъа жиндирго инсухъеги ячӀуна, диналъе ккор бакъ, дин цебетӀезабиялъе гӀоло ячӀуна гьей гӀадан гьеб бакӀалде. Гьей машгъул гьабураб жоялъ машгъул гьавун йигищ жакъа нилъер гӀолохъан ясал? Гьединго гьей машгъул гьавун йигищ Ясирил чӀужу Саммия абун йикӀана, Абу Жагьалил квердасан, Абу Жагьалил гӀазабалда гъоркь хварай, тӀоцебе исламалда жаниб шагьидлъарай чӀужу йиго гьей. Валлагь, нуж пикру гьабе, исламалда жаниб тӀоцебе шагьидлъун йиго чӀужугӀадан. Гьаб жоялъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго руччабацаги, гьагъадин бихьинаса гӀадин ислам баччизе ккола, исламалъе квер бакъизе ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, бусурман чӀужу жакъа, бусурман гӀолохъан яс машгъул гьавун йигищ, гьагъ нилъеца цинги цере арал лъикӀал руччаби гӀадинан, жидеца жидерго чурхулги назру гьабурал Аллагьасул диналъеги, Аллагьасул дин тӀибитӀизабиялъеги. Жакъа нилъер цинги цере арал лъикӀал руччабаца щиб жо гьабулеб букӀараб? ХӀалал-хӀарамал кутакал лъазабулеб букӀана. Жиндирго рос къватӀив ине мехалъ чӀужуялъ абулеб букӀун буго: «Я фулан, ле, пуланав чийила, ияка ва касбил хӀарам, ворила мун рикӀкӀалъила хӀарамаб жо рукъове бачӀиналса, нижецайила ракъиялдаги къечеялдаги сабру гьабизе бугила, нижеца Аллагьасул ццин бахъиналдаги жужахӀалъул цӀаялдаги нижеда сабру гьабун бажаруларила». Гьеб жо абулеб бугищ жакъа нилъер руччабаца? Гьединго гьел машгъуллъун йигищ, хириял диналъул вацал, цере рукӀарал руччаби гӀадинан СахӀихӀул Бухари, гьеб жо буго гӀемерал хӀадисал жанир ругел тӀахьал, СахӀихӀул Муслим. Нилъер гӀолохъанал цере рукӀарал исламиял ясаца рекӀехъе лъазарун рукӀун гьел хӀадисал. РекӀехъе. Чанги гӀалимзабаца бицунеб буго, пуланай чӀужуялдасан, пуланай чиясул ясалдасан бицанинги абун хӀадисал рачӀун гьезда. Гьеле цере рукӀарал гӀолохъан ясал машгъул гьарун рукӀарал жал. Цинги нилъер ясадеги руччабадеги ккун буго гӀицӀго гьагъаб росасе хъулухъ гьабиин бищун кӀвар бугин абун, исламалъе жо гьабизе кколаребин абун. Гьеб жо мекъияб пикру буго. Египеталда бугеб университет буго Ал-Азгьар абун, 1000 яс йикӀан гьеб абула цӀалула бищун кӀудияб университеталда исламияб, Индонезиялъа 1000 яс. Амма нилъер руччабин абуни диде бихьараб жо буго, Египеталда щун хадуб, лъагӀелалъцин бицин ккана гъозие, дарс кколелъезе ккараб, гъол цӀализе рукӀин ккей бицин кканцин гъозие. Гьагъаб жо бахъизе кӀолеб ботӀролъа лъагӀелалъ бица нуж цӀализе кколин абураб жо. Гьал гьагъаб понятиялъул жакъа нилъер руччабиги ясалги. Гьединго жакъайги гӀолохъан ясал цӀалулел, диналъул вацал, гьагъалго цинги азар-азар къватӀире ччалуги гьагъал журнал, газеталцаги, цинги гьеб жуялъ гьезул кутакалда пасат гьабулеб буго, гьел гьединго гӀенеккулел руго гьагъал почтазухъ. Бищун гьезул кӀвар бугеб буго щиб жо? Рокьи. Дуниялалда тӀокӀаб жо гьечӀо гӀадинан. Цинги чияр чӀужугӀадан йокьи, жиндирго чӀужу горе, лъималазул эбел йокьи горе, чияр чӀужу йокьи, гьагъал бищун, гьагъал бихьизабулеб жо, дуниялалда тӀокӀаб жоги гьечӀеб гӀадин гьаб кьолеб буго. Гьединго жакъа нилъер ясалъул, хириял диналъул вацал, нуж МахӀачхъалаялда арал гӀолохъабаз бицунеб буго саунабазда жидерго шургъ риччо. Гьагъал нилъер ясал. Дица хӀикмат гьабула, Дагъистаналда гӀадинаб лъикӀаб дин гьечӀин абула. МахӀачхъалада араб мехалъ нагагьги бетӀералда жо къараб чӀужугӀадан рихьуларо. Маккада гъоркь хъахӀаб микки гӀадин дагь руго бетӀералда жал къарал чагӀи нилъер шагьаралда, тах шагьаралда. Нуж ГӀарабалъе а, гӀаксалда буго, цӀикӀкӀарал бетӀералда жо къарал руго, рагьар-рагьар руго. Амма цо чагӀаца абула Дагъистаналда бищун бацӀцӀад бугеб дин, гьеб саунабиги, гьеб пасалъиги, гьеб бищун дин бугеб дин. Гьединго нилъеца тезе бегьуларо гьел, цо-цо абулеб буго, хедалъ Западалъ абулеб жо гьаб, гӀолохъанав васги ясги дандчӀвай тейила, гьезда гьоркьоб бугеб пардавги нос нахъе босейила, парахат жидерго ишал тейила гьел чагӀин абулеб буго. Гьеб жо нилъеца гьез гьедин гьабизги гьабун, гьеб жоялъ гьел лъикӀлъиялда райинчӀо, гьез проблемаги решать гьабичӀо. Къо бахъанагӀан цоцаца чӀвала руго гьеб алда, гьеб жо сабаблъун. Щайгурелъул, цо берцин ясал тӀаде вачӀунев вуго 10 чи, гъой сабаблъун цоцаца чӀвалел руго гъол. Цинги берцинлъи жидин кьечӀей ясалъ цинги чияс бечулеб буго, жийго жинца чӀвалел руго бищун жинда жаниб свободаги бугеб, бищун эркенлъи бакӀалда, гьел ясал сабаблъун цоцаца чӀвала руго гӀолохъан васал. Гьел цинги гьелъул мурадал щвечӀо, гьез проблемаги решать гьабичӀо. Гьел цо дагьабги гьелъул рахъалъ цӀикӀкӀунел руго. Амма нилъерги руго, хириял диналъул вацал, Аллагьас абураб жоялда толел нилъецаги цо-цо. Абурав васасда йихьи толечӀо абулей яс. Вас армиялда вукӀаго абулеб яс. БахӀарай гьавулеб мехалъ гурони гъосда гъо йихьулей гьечӀо. ХӀатта магьари лъолеб буго ячинанго, гьеб мехалъги гьасда гъо йихьулей гьечӀо. Суннатаб буго нилъер исламалда жаниб абизегӀан гьумерги кӀиябго кверги бихьизе ясалъул. Гьей йихьизе ккола абулев чиясда. Гъой уней йиго цинги мадрасалда цӀализе, школалде, университеталда цӀализе уней йиго гъой. Гъой уней йиго дове Москвалде, дуниялалда ругищинаб бихьиназда йихьулей гъой, гъой йихьуларев чи цо абурав чи. Гьеб жо диналда жаниб бугеб жойищ, шаргӀалда жаниб бугеб жойищ, Къуръаналдайищ бугеб, хӀадисалдайищ бугеб? Цинги дица абулеб гъойгун кӀалъайин, гъойгун гьеб жо рихьизе суннатаб буго. Гьединго нилъеца цинги цо жо гьабулеб мехалъ я гӀорхъолъ унев нилъ, яги цо кӀарчӀанлъи гьабулеб буго. Мисалалъе босани, нилъер цере рукӀана кинал бертаби. Гьекъолеб жоги бугеб, кьабулеб, кколеб. Жакъайин абуни, магӀарухъ гӀадин буго, чӀезабун буго. Жергъе беларищ гъоба кьабизе, исламалъ хӀалал гьабураб жо. Яги цӀакъго беччабихъан тола, яги цинги цӀакъго гьукъула. Цо исламалда букӀине къайдалъ гьабураб жо бачун бажараб нилъеда. Гьединго, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер гӀолохъан ясал ралагьун руго сериалазухъ, гьагъал передачабазухъ. Гьал гьагъаб жо пасат гьабулеб буго нилъер киналниги гӀолохъан ясал, гьагъазда кколеб буго цинги гьагъаб жо хӀакъикъаб жоин абун, гьагъаб маргьуялда хурхун йиго гӀолохъан яс, цинги гьагъаб мискинал лъалеб гьечӀо, гьагъаб жо маргьаб букӀин. ХӀакъикъаталъул щибго жинда жан гьечӀеб букӀин. Гьединго жакъа нилъер гӀолохъан ясал машгъуллъун руго модаялда, риидалил модайила, ихдалил мода, хасалихълъиялъул мода, цинги гьагъаб кинаб жо нахъе руччаби руго жугьутӀал, гьагъаб руччабазул гӀакълаби расандизарулел руго, цинги гьагъаб жо гуккун, гьелда машгъуллъун руго жакъа нилъер гӀолохъан ясал. Нилъеца гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, эб аварагас абун буго, чанго соналъ цебе, нуж нахъе рилълъин ругила капурзабазда рокьуялъ. Цинги натӀалъ-натӀалъ, хӀатта ящерица абун рухӀ чӀаголъи буго, нужер лъалеб, гьагъалъул картӀиниби гьагъал лъугьанигила капурзаби, гьагъаре жанирги лъугьин ругила бусурбабин абун. Ящерицалъул кигӀан махӀ бахъараб, кигӀан къваридаб жоха бугеб, гьагъаре жанир лъугьананиги, гьеб бакӀ жанир лъугьин ругила бусурбаби эзда хадурин абун. Гьединан аварагас абухъе лъугьунеб буго. Жакъа нилъехъ щиб жо бугеб? Гьез хӀалтӀизабулеб гьеб бущин телевизорги, телевидениеги, жакъа гьабаала дибирас бужул минбар. Минбаралъ щиб гьабизе бугеб анкьи жаниб цо нухалъ гьабулеб 25 минуталъ, бащдаб сагӀаталъ, щиб жо гьабизе бугеб дибирас гьаб бущинаб чвахун бачӀунеб иххал данде. Гьаб жо кӀудияб их. Жакъа цо чияс мина балеб бугони, азарго биххулеб бугони, кида бан бахъине бугеб мина? Гьагъали жакъа буго исламалъул мисал. 12, 25 каналги риччан, гьагъаб гъурул букӀинаб жо, гьабала 25 минуталъ Аллагьас рецц буго, Шамил хъалцо ункъо къо гӀаги буго, нижеда бажарун исламияб канал гьабун. Гьеб жо бищун кӀвар бугеб жо лъун гӀадамазда жеги бичӀчӀун бахъун гьеб жо. Гьеб жо гьелъие квартира къачӀазе, гьеб цинги гьел тӀавжабизе, Аллагьас рецц буго, гьелъие рагӀи кьун буго, иншаллагь, цо дагьаб нахъа нилъер кутакалда лъикӀ лъугьин кколеб буго гьеб исламияб телевидение. Гьединго, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер гӀолохъан ясал руго, тӀаде ретӀаги ретӀинчӀогун, гьагъаб ретӀарал гӀицӀал руччаби гӀадин. Аварагас абухъе, гӀалайгьиссалам, жужахӀалъул агьлуялъ рукӀинеги руччаби, маилат мумилат, кӀечӀон хьвадулел, тӀаде ретӀел ретӀинчӀел. Гьале гьагъаб цинги 500 соналъ рикӀкӀад бачӀунел гьагъаб нух, 500 соналъ рикӀкӀад бачӀунел алжаналъул махӀ. Гьеб жо чӀвазе гьечӀила гьел руччабазин абун аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьединго нилъеца нилъер гьаб гӀумруялъе кьезе ккола, гьагъаб нилъеца кваниги кьолеб къадарищ цӀамалъул, гьагъадинса къадар кьезе ккола нилъеца къаркъалалъе рахӀаталъеги, махсара-хочӀалъеги, амма нилъер чӀаголъин абунин кинабго махсара-хочӀ лъугьун буго. Гьаниб рехун канал, добехун рехун, цинги я Аллагьасе кьолеб хӀакъ гуро, я чӀаголъиялъе кьолеб хӀакъ гуро, я хъизаналъе кьолеб хӀакъ гуро, я обществоялъе кьолеб хӀакъ гуро, кинабго жо бусун буго гьагъаб цере гӀолокӀун, гьале гьагъаб жо кьолеб хӀакъ. Нилъ кутакалда хӀажатал руго жакъа нилъерго чурхдул нахъ руссинаризе, нилъер общество нахъ руссинаризе, гӀолохъанал васалги, ясалги къачӀазе. Гьединго нилъеда тӀадаб буго жакъа гӀолохъан ясалъе тарбия кьезе букӀунеб квелкъеда, хӀалалабги хӀарамги малъизе, Аллагьасул гӀорхъода нилъ чӀезе, я гӀорхъолъи инчӀого, я кӀарчанлъи гьабичӀого. Цо-цо чагӀаца цинги Аллагьас хӀалал гьабураб хӀарам гьабулеб буго, Аллагьас цинги хӀарам гьабураб хӀалал гьабулеб буго. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله». Гьел ругел Аллагьасул гӀорхъаби. «ومن يتعد حدود الله», Аллагьасул гӀорхъи жинца тарав чила, «فأولئك هم الظالمون», гьел ругела зулмучагӀи. Гьединго рекъоларо, хириял диналъул вацал, бусурманан гӀолохъан ясалъ жиндирго чӀолохъ кьезе гьагъаб телевидениялъеги, гьагъаб цинги западалъеги, гьагъал передачабазеги гьагъаб кьезе бегьуларо. Цинги нилъеца, нилъее мисаллъун рукӀин ккола жакъа уммагьатул муъминин, муъминзабазул цинги улбул, Хадижат, ГӀаишат, Умму Салма, Зайнаб, гьеле нилъее жакъа мисаллъун рукӀин ккола аварагасул руччаби, цинги нилъеца гьел чагӀи чӀезаризе ккола, гьагъал гӀолохъан ясалда бадир гьагъал чӀезаризе ккола. Гьединго цинги гьел гӀолохъан ясал гьагъал артистазда нахъе рилълъун, гьел гьездасан босулеб мисал, я нилъедаса гуро гьел артистал, я нилъ гьездаса гуро. Гьаб тӀехь хъварав чияс бицунеб буго цо гьитӀинаб къиса, живила гьаб риидал вилълъанила Лондоналде. Лондоналда вугила жиндир гьудул-гьалмагъ, цо бусурбазул маслахӀаталъе арав чи, ва жиндир гьудул-гьалмагъас бицунеб буго жинда, живила цо Гьайд-Барика абураб цо паркалде анила, жиндирго гьитӀинай ясги ячун. Гьеб бакӀалда гъой ясалда рихьанила, гьагъал васалги ясалги хӀайваназ гьабулеб жо гьабулеб. Гьагъ рокъоб букӀунелдаса лаззатала гьагъараб. Гъо гьитӀинай ясалъ гьикъулеб бугила, яцӀцӀала гьитӀинай гӀун ячӀинай ясалъ гьикъулеб бугила, я дадайин абулеб бугила, гьагъал щалин абун. Жинца абунила: «هم الحيوانات», гьел руго хӀайваналин абун жинца. Гьеб мехалъ гъос суал кьун тӀадеги, гьел хӀайваназ гьабулеб буго щибин абун. Жив нечанила гъолъие жаваб кьезе, жинца гъоб паркги тун, цоги бакӀалъ ана жив. Гъоб кӀочараб бихьанила цоги бакӀалда. Гьанжеги цӀехолеб бугила ясалъ, гьагъал щалин абун. Жив нечон вугила гъол хӀайванал ругин абизе. Щайгурелъул хӀайванаца щиб гьабулеб лъазе къваригӀунила гъолъие. Жинда тӀокӀ рес батичӀила рокъове ин гуро. Гьале гьагъадинаб, гьеле гьеб общество буго Западалъул. Гьеле Лондоналдаги, Франциялдаги, доба ани буго. Гьеле гьениса мисал босун гурони чӀезарун руго нилъер гӀолохъан васалги, гӀолохъан ясалги. Гьеле гьениса босунила. Гьеле гьеб босани жакъа нилъеда кколеб жо Россиялда. Нухал, нухал къочарила. Нух бакьулеб гьечӀо, щибниги гьечӀо. Гьеб щиб жо? Гьеб буго хӀайванизм. Гьеле гьеб буго, хириял диналъул вацал, цинги гьединан, хӀатта гьеб общество лъугьун буго жидерго, гьеб Западалъул общество руго зигардилел, цинги СПИДалдасаги, гӀемерал унтабаздасаги, жидер умматилеб паналъизе хъумгин абулеб буго цо дагьал гӀакълу бугел чагӀаца, гъозул философаца. Нужеца лъикӀ пикру гьабе гьаб жоялъул, гьезул философаца абулеб буго Западалъулха, жидее жакъа атомный энергиялдаса хӀинкъи бугила гьале гьагъаб энергия. Гьале гӀолохъан васал ясал гьоркьоб бугеб. Щайгурелъул гъолъ пасалъи тӀибизабулеб буго, врачал хадув гъолечӀо, унтуцаги, СПИДалъги, Гьедин рухӀ, диналъул вацал, жакъа цинги нилъеца гъозаса босул буго. Гъол жигардулел руго, гъоб цӀикӀкӀине гурони хӀинкъулел руго гъол Запад. Нилъеца цо дагьабги гъозаса мисал босухъе буго. Гьеле положение жакъа нилъ, цинги гьезул жидерго дин буго, нилъерги нилъерго дин буго, нилъерги руго нилъерго шаригӀатги, хӀалалги, хӀарамалги гьезулги буго, гьел нилъее мисал гуро. Цинги гӀолохъан яс разилъизе бегьуларо гьеб батӀалъа мисал босизе. Кинаб диналъ гьеб жо ихтияр кьолеб? Цин кутакалда хӀинкъи буго, диналъул вацал, гьединго гӀолохъан ясал унел руго, цинги Эмираталде, доре Западалде, туристал хӀисабалда, гьеб зина гьабизе гьенир унел ругел чагӀи. Гьеб алжани гьеб чороклъиги лъазабун, гьаб ругьун лъарго гьанир рачӀунел руго, гьаб алда хӀал бихьизе гъозул. Гьеб жоялда хал ккезе ккела тӀадегӀанав чагӀаца. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьеле гьеб жакъа нилъехъ буго Къуръанги, хӀадисги, шаригӀатги, цинги лъикӀал руччаби руго, нилъер лъикӀал гӀадамалги руго, гьеле гьездаса мисал босизе ккела нилъеца. عندنا الصراط المستقيم. Нилъехъ буго щиб жо? الصراط المستقيم. Нилъеца какда жаниб цӀалулеб, алхӀамал жаниб, битӀараб нух. Нилъ щибизе нахъе рилълъунел, صراط المغضوب عليهم ولا الضالين. Гьагъаб нухалда щибизе нилъ нахъе рилълъунел? Аллагьасул ццинги бахъараб, къосараб нухалда нилъеда аскӀоб сиратал мустакъимги букӀаго, битӀараб нухги букӀаго, цин зоб ракьалда рижарав Аллагьасул нухги букӀаго, нилъ гьагъазда нахъе щибизе рилълъунел? Нилъеца кутакалда цӀодор гьаризе ккола цинги, гьаб нилъеда гьабулеб кӀудияб гъазават буго, хириял диналъул вацал, дица киназда ахӀи балеб буго умумул, цинги школалда ругел учительзаби, университеталда ругел преподавателал, киназго ахӀи балеб буго нилъер гӀолохъабиги гӀолохъан ясалги пасатизе тоге, гьел цӀуне. Аллагьас нилъее киназго тавфикъ кьеги. Хириял диналъул вацал, цо гьитӀинаб жо бицине бокьун абалда, выборалда хурхараб. Выборал заман тӀаде щолеб буго, хадусеб рузманалда я дун гьанив вукӀине, я вукӀинаро, ниж хӀажалде ине руго Аллагьас хъван батанани. Гьале нилъер имамги вуго гьаб жаниб районалъул Рамазан хӀажияв, нижер къотӀи ккана ХарачӀи данделъиялда, нижеда имамас амру гьабуна, выборалда гьоркьоре дибирзаби лъугьунгин абун. Гьаб гӀемераб хабар буго, дибирасила цинги ХӀусен МухӀаммад вокьунчӀила, лъиялиго агитация гьабулеб бугила, гьезал кинал жо маргьаби ругел жал. Гьалаб хъахӀаб тӀамач бихьулищ, гьаб хъахӀаб тӀамач гьадин рацӀцӀадарунищ гьеле выборалда жаниб. Нижеца лъиениги яги агитация гьабичӀого жаниб, нижеца гьеб жо толеб буго халкъалъе нужее рищизе. Дида берцин вихьарав чияс дица голосги рехизе буго, дир мех лъугӀана. Дица гьав тож гьав, гьав лъикӀав вугин абун, жиги гьеб жо зарал вахъун абулеб гьечӀо, абизе гьечӀо. Амма нижеда тӀадаб буго исламалда жаниб выборал щвазе кколеб бицине. Цо кӀиго минуталъ хабар бицине жо выборал щвазе кколеб исламалда жаниб. Исламалда жаниб выборал ккола, хириял диналъул вацал, نوع من الشهادة, нугӀлъи гьаби. Гьеле выборалъул магӀна исламалда жаниб. Вищулев чиясе дуца нугӀлъи гьаби, гьав чи лъикӀав вугин абун. НугӀлъи гьавулев чияс букӀин ккола гьав гӀадилаб шартӀ. Вищулев чияс букӀин ккола цинги гьав гӀадилав чи вукӀин ккола гьав чи. Лъица нугӀлъи гьабунаниги вищулев чиясе, лъикӀав чи вугин абун, гьев чияс кӀудияб мунагь гьабурав чи вуго гьев чи. Аллагьас Къуръаналда ширкалда хадуб хурхинабун буго гьединаб нугӀлъи гьаби. ЛъикӀ гӀенеккун гьаб жоялъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان, хъанчаздаса нуж рикӀкӀалъейила. واجتنبوا قول الزور, гьереси нугӀлъабаздаса рикӀкӀалъейила нуж. Нилъеца лъие нугӀлъи гьабунаниги, яги гьав жиндирго гӀагарав чи вугин абун, я жиндир вац вугин, яги жиндир ватӀанцояв вугин, яги цо жиндирго личный маслахӀаталъе гӀоло, вищун хадис дуе машин кьела, вищун хадис дуе хъулухъ кьела, гьел жалазда гӀоло нилъеца нугӀлъи гьабунани, нилъ ккола кӀудияб гьагъаб гьереси нугӀлъи гьабураб жо. Нилъеца Аллагьасе чӀезабизе ккола нугӀлъи. Гьединго цинги нилъ голос рехизе инчӀогун, выборалда гӀодор чӀезе бегьула, гьеб жоги буго кӀудияб мунагь. Щайгурелъул нилъ гъоре инчӀонани, пасикъзабиги гъоре анани, мустахӀикъав гурев чи вищизехъин вуго. Гьедин инчӀогун гӀодор чӀеги ккола нугӀлъи бахчи шаригӀаталда. НугӀлъи бахчи буго шаригӀаталда кӀудияб жо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. НугӀлъи гьабизе ахӀараб мехалъ, нугӀлъи нужеца бахчугейила, нужеца нугӀлъи гьабейила. ولا تكتموا الشهادة, нужеца нугӀлъи бахчугейила, ومن يكتمها, гьеб бахчулев чи, فإنه آثم قلبه, жиндир ракӀалъ мунагь гьабурав чи вугилев чи. Хириял диналъул вацал, вищизе ккола нилъеца мустахӀикъав чи, жиндирго черхалдаги, кесалда ракӀ унтарав чи гуре, халкъалда ракӀ унтарав чи вищизе заман щун буго, халкъ жиндасаго цебе лъолев, гьединав чи вищизе ккола. Гьелъие кӀудияб далилги буго, Юсуф аварагас, гӀалайгьиссалам, дова Египеталда вугеб мехалъ, гъос абула, жинцаго тӀалаб гьабула гьагъаб пост, цо-цо бакӀал руго исламалъ жаниб, пост тӀалаб гьабизе тӀадаб, жив гьагъаб мустахӀикъав вугин кканани, гьаб тӀадаб. Юсуф аварагас абулеб буго Къуръаналда: «قال اجعلني على خزائن الأرض», дунила гьаб ракьалъул хазина тӀалаб гьавила, Дун бетӀерлъун тейила гьаниб, гӀилла щиб? إني حفيظ عليم, дунгила божарав гӀалимав, гӀилму бугев чи, лъай бугев божарав чи вугила. Гьединго нужеда кинаб лъала къиса буго, дов ФиргӀавнихъа лъутун вачӀинего Муса авараг данде чӀвала ШугӀайб аварагасул ясал. Гъол лъим гьекъезе кӀоларого рукӀун, бакӀа гамачӀ нахъе рехун лъим гьекъезабула, ШугӀайб аварагасул ясалъул гӀи гьекъезабула Мусаца. Гьебмехалъ гъол ясаца абулеб буго ШугӀайб аварагасда инсуде: Я эменила, إن خير من استأجرت, дуца ижараялъе кколев чийила, бищун лъикӀав ккойила, القوي الأمين, къуватав божарав чи. Гьагъале бетӀерлъун вукӀин кколев чи. Цинги жиндаго халкъалда ракӀун тара, амма дица гьагъав вищулев чиясда гӀайиб гьабуларо, бищун дица гӀайиб гьабуларо халкъалда. Халкъ лъун жакъа продажный гӀадна. Жакъа нилъеца гьеб бакӀ гӀарацги хӀалтӀизабизе бегьуларо. Гьеб жо ккола ришват. Нилъеца гӀарац босуларо гьагъав лъикӀав гурев чияс лъикӀав нугӀлъи гьабун. Дица нужеда лъазабула жамагӀаталда цо кепек гьезухъе босуге, гӀарац гьечӀони вищарас нилъеца чи, мустахӀикъав чи, жиндиего те гӀарацги, хадуб хӀукуматалъ бикъизе гъос гӀарац кьоге нилъее. Гъоб дубасан инсав гӀарац босизабулеб жо. МустахӀикъав чи вищила гӀарац гьечӀони, дица рехила сигос, дие гӀарац гьечӀониги. Жакъа нилъеца гьеб 50 щалда гьеб чи вичарани, цо кабурчи вачӀани, миллион долларалги росун, нилъеца цинги ватӀанги бичула, исламги бичула, гьеб жоялда нилъ ругьунлъизе бегьула. Нилъеца вищизе вуго мустахӀикъав чи. Гьединго цо гьитӀинаб мисал бачун теле, ФиргӀавнде цӀехон буго, дур ФиргӀавн лъица гьавуринав, дур Аллагь лъица гьавуринав, гъос абун халкъалъ гьавуна жиндир Аллагь. Жинца «أنا ربكم الأعلى», Къуръан буго, дун нужер бищун кӀудияв Аллагь дун вугин абураб мехалъ, гъос живго танила жив. Гьедин тун нилъеца, щай нилъеца абулареб администраторасдаги, щай абулареб цинги дибирас дугиясдаги, дов ГӀумар асхӀабид абула цо гьитӀинаб чӀужугӀаданалъ абула ГӀумар асхӀабиде минбаралда тӀад, мекъи жуцун мехалъ: «أخطأت يا عمر, мун мекъи ккана, ГӀумар. Дуца щайила магьариялъе гӀорхъи чӀвалеб, Аллагьасул Къуръан чӀвай жинав?» ЧӀужугӀаданалъ витӀизавулев халифа, президент, лъица абулеб гьединан, гьагъав вищулев чи вищизе ккола къотӀиги гьабун, Къуръаналда корги гьедизеги гьавун, кӀиго соналъ лъагӀел кьолеб буго дуе, дуца гьеб бакӀалда хӀалтӀи гьабичӀо, нахъ вахъизе вуго гьеб батлинав. Гьагъадин ишис ккола, хириял вацал, нилъеца балагьизе ккола, нилъер ракӀ унтараб вищун вищулев чи. Аллагьас нужее кинаб тавфикъ кьеги, лъикӀ гьабизе, квешаб тезе.